Hello मैम ngasisu RR pajene yamna nungairaba movie ma puduna lakle hairiba movie asigi mamingna Dragon Ball Evolution prem asi 2009 da puthokiba action amadi adventure the base tawba movie amani aduga film asigi rating singdi hek yengba matamda loina neme maramasina film asigi rating sing asi aina panjararoi adudi मैम matam manganda vida film asigi asengbo wari rom doina mai onselasi Film asigi ahubutsinda aikhoida sak udaba misak amana maki khonjena asumna hairai phatkidraba demon Lord Piccolo hariba misak asi ngasi digina chahi lising ani gi matungda aikhoigi art haibadi Pitribi asida moklai haiduna khangalai mahangna lakliba sisu aikhoigi Pitribi asibu thugaina bagi damakta laklibani adubu sakti leraba posak taret khakna Piccolo hariba misak asibu phajanduna thamkiba oirami hariba posak adudi mafuba haina koromi aduga hariba posak taret asi mafam atopa jaga da loina thamkiba so oirami hariba sin asi change tawduna mathangi sinda nupa macha makhakpu ulai hariba nupa macha asi mahaki mabubokna phunaba kya train tawduna leiba dusu aikhoidu holai mahaki mabubokna asumna tawriba asi mahaki masu nupa asibu sakti leiba misak ama oinabagi damaktani akhogi phunaba tamba matam asida mahaki mabubo asina masu nupa asida asumna hairami nahaki nasa manungdi yauriba power sing adu nahangna sinaba ngamnaba hono nupa macha asigi masa manungdi yauriba power asigi mamingna ki haina koromi airiba sakti asi aikhoi mioibagi hakchang manungdi yawba sakti ama oirami nongma nupa macha asigi birthday namita mahaki mabubo asina mangonda gift ama pibirami mangonda pirakliba posak asi Dragon Ball hariba posak adubuni duga mahaki mabubo aduna mangonda asumna haira ami nangonda ngasi aina piriba Dragon Ball hariba posak asi taresui makhoi singa dudi Pitribi gi mafam kaya amada sulai sida masunupa aduna mabubo aduda asumna hanga ami ine pairiba Dragon Ball asina aina kaidogdoribano masibo aduna asumna haira ami nangonda leiriba Dragon Ball ama aduna di kari sukana roi madudi supnagi ama khaktangni karigumba aikhoina Dragon Ball taret adu khomjalaba matungda Dragon aduda aikhoina niningba bor ama hekta niba matamda Dragon aduna su aikhoina niriba bor adu mapung phanduna thunganbigadoribani mathangi sinda nupa macha adu college ta lami mangna college ta lakpa matamda maki maruk kharana mangonda lakna birami tanja asida mangna mangonda lakna regliba misak sing adu phurage haina toromi adubu maki mamangda nupi ma chatkhiba adu mangna uruba matamda mangna mafam asida khana sainaba karimta toromde maramdi mangna nupi asibu nungsibagi orami PSSU mangna tamliba college asida tambo rami somda atopa sinamada Lord Piccolo hariba phatraba demon adu aikhoidu holai mahak chokjik Dragon Ball hariba posak asibu thiba lami karigumba mahangna Dragon Ball tare asibu hek phangkiba tarabadi aikhoigi Pitribi asibu mahangna tumna thugai gadoribani matang asida aikhoida atopa nupi masu holai hariba nupi asi Lord Piccolo hariba misak asigi makhada thabak tobo misak amani mahangna su makhoide yelakba mioi kaya amasu hatuklibani mahangna haliba mi singa sisu Dragon Ball asibu paiduna leiriba misak singa du thiduna Dragon Ball adu launabagi damakta hat poirami hojik aikhoida atopa nupi emaga mahaki piklibi macha nupi emaga aikhoida uhalai makhoigi mafamdasu Dragon Ball hariba posak asi leiboirami nupi sina mahaki macha nupi asibu mafam amada losanduna thamami haibadi mahaki macha nupi gi punsi sibu kannabagi damaktani masigi matungda ngasai phattaba nupi eduna nupi sigi manakta changtuna mangonda leiriba Dragon Ball asibu mulami duga Dragon Ball asi mahaki Lord oriba Piccolo hariba misang asida sinakhirami makhoigi Dragon Ball hariba posak asi phangnaba matungda nupi asina Dragon Ball adubu pairamliba atopa nupi adubu mafam asida hatokhirami somda atopa sinamada ngasai film asigi horokpa sinda ukhiba nupa macha adu college ta phamduna leiba adu aikhoido holai hariba nupa asidani mahaki mabubongna Dragon Ball hariba posak adu sinakhiba adu hojik nupa asigi maming asi aikhoida khangalai pa sidi atai kanamta nate film asigi main character oigadoriba Goku hariba misak adubuni numit asisu mahaki birthday oirami hariba birthday numit asida mahna pamjaba nupi adugi mayumda party ama suleirami Gokuna party adugi manakta mahaksu chattuna saruk yaba pamlami ramasina Gokuna mahaki mabubo aduda karimta hairam dabida nupi adugi mayumda tawriba party adu yaunabagi damakta tuminna mayum adudagi chatkhirami Gokuna party tabu maduda yorokpa matam aduda mahaka mioi kharaga ningai tongnarami ramasidigi makhoi mafam asida fight toromi makhoigi fight torokpa matam asida mahaki masada yauriba power adu sizinaduna
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯐꯨꯅꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯣꯀꯨꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯣꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯤꯆꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯀꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯒꯣꯀꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯒꯣꯀꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯃꯟ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯛꯄꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯣꯀꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯣꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯨꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯀꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯀꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯣꯀꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯧ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯨꯜꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯣꯀꯨꯅ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯨꯜꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯃꯟ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯑꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯁ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯐꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯂꯔ 이클립스 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯤꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯂꯔ 이클립스ꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯀꯣꯂꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯦꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 2000ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯔꯣꯁꯤ ꯕꯨꯜꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯀꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯕꯣꯟ 8 ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯛꯑꯝꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
Hariba koma sesu atopa nupa amana tawduna tamamba koma oirami. Dagi komda taduna leiriba Goku makoi sing aduna koma dugi mathakta leiriba koma sibu toromliba misak aduda makoibu koma sidagi amukta lokthokpiyu haina hairami. Aduga nupa adu makoigi teamda yaw haina soirami. Master Rosina su nupa aduda karigumba nahakna aikoigi team asida yawba tarabadi aikoina su nahaki nateng soidana maki pangani. Master Rosina hainingliba sisu makoi meyam asi pulap punduna amana amada cooperation pinaduna thabak pulap tawminase hairibani. Aduga Master Rosina nupa aduda asumna soirami karigumba aikoina Dragon Ball tare asi phangba tarabadi maduda phangaduriba prize adugi tangkhai saruk amadi nangonda aikoina soidana maki pigani. Masi taraba matungda nupa adusu Master Rosina haibadu yarami aduga nupa adu Master Rosigi team aduda join toromi. Hariba sin asi change tawduna mathangi sinda Piccolo amadi Piccolo gi manakta laiduna thabak tawriba nupi makhoi ani edu ulai. Hariba nupi asina Goku gi team adugi manakta laktuna Goku gi masada lairiba Dragon Ball asibu longnaba honarami maram asina makhoi ani mafam asida yamna akanba mawngda fight toromi. Khoi ani asum fight toroba matungda nupi asina Goku gi mafamdagi Dragon Ball adu munduna chenkirami. Adubu Goku amadi makhoi gi team aduna nupi adu tanaduna amuk phuraba matungda nupi adu gi Dragon Ball adu amuk munduna lahurami. Masigi matungda mathagi numita Goku amadi makhoi team adu tournament tobo mamada laami. Hariba tournament asi martial art game oirami. Hogi tournament haibadi martial art ki saruk asida saruk yagaduriba nupi asidi famous gi horokpada utkibi Goku na su pamjabi Chichi hariba nupi adu oiduna leirami. Duga Chichi ga hojik fight tawgaduriba atopa nupi aduna atei kanamta nate man Piccolo gi makhada thabak tawduna leibi nupi adu oiduna leirami. Hojik makhoi gi tournament adu horomi. Hariba matam asida Chichi amadi hariba atopa nupi aduga yamna kanba mongda fight toromi. Makhoi ani gi fight asida Piccolo gi makhada thabak tawribi nupi asina Chichi gi masa aduda e thohanduna Chichi gi e gi sample adu mahangna lawrami. Asina makhoi ani funaba matamda asumna torokpa si uba matamda Chichi hariba nupi adudi yamna angakpa phawjarami. Adubu mahaki mafamdagi di e gi sample sing adu lawduna chakre haiba asidi mahangna khangbadi nate. Hojikti makhoi gi fight adu loiraba matungda Chichi na fight adu ngamami. Matang asida Goku dusu makhoi gi funaba masida laami aduga Chichi hariba nupi asibu unarami. Aduga Goku na Chichi da Dragon Ball taret adugi maramda wari lirami. Aduga makhoina hariba Dragon Ball taret asisu kana thiri haina su mangonda tamami. Aikoina Dragon Ball taret asi hek phangba tarabadi aikoigi art asibu kanba ngamgadoribani. Wai asi taraba matungda Chichi hariba nupi asisu Goku gi team aduda join tawsankhirami. Somda atopa sin amadana Master Rishi aduna makhoi head oiriba Master adugi manakta satuna unarami. Aduga Piccolo hariba misak aduna arta lakhibagi wari sing amadi hojik thokliba maram sing adugi wari sing adu makhoi head aduda loinarirami. Sengba makidi makhoi Master sing amadi makhoi party mayam asina ngasi digina chahi lising ani gi mamangdagi Piccolo hariba tamthiraba dimon asibu pajanduna thamakpa oirami. Maram asina Master Rishi asina makhoi head oiriba Master asigi mafamdagi Piccolo asibu phajannabagi magic kaya amadi mantra kaya adu tamba lakpa oirami. Numit asigi numidangda Master Rishi amadi Goku makhoi ani adu Piccolo ga thengnaba matamda fight tawba ngamnabagidamagta makhoi ani training kaya ama tawduna leirami. Makhoi hojik tawriba training asidi makhoi gi masa manungdi yauriba sakti adu puthokpa ngamnabagi training ama oirami. Duga makhoi gi masadi yaujariba power adu matau karamda sizinagani haiba adusu khangnabagidamagta tamba oirami. Hariba sin asi change tawduna mathangi sinda Piccolo gi makhada thabak tawduna leiba nupi adu aikhoida mu uhalai. Nupi asinani Chichi gi masadagi e gi sample khara puduna satkiba adu hojik hariba nupi asina Chichi gi e gi sample adu lab amada puduna changa ami aduga e gi sample adu gi matengna mahaki power adu henkalanaba mahangna honarami. Maram asidagi hojik hariba nupi asina Chichi gi saktam adu onba ngamami. Hojikti hariba nupi asina Chichi gi saktam adu olabanina Goku gi manakta laktuna Dragon Ball adu huranabagidamagta tawrami. Madudagi hariba nupi asina Goku gi room aduda lona sangduna Dragon Ball adu huranna thorami. Hariba matam asida Bulma hariba nupi aduna nupi asibu thengnarami. Madudagi mahakna kaidoribano haina hangoba matamdadi Chichi adu oiduna lerami. Madudagi Bulmana Chichi aduda athengba hing asida nangda tumdabida leiriba karigino haina ngami. Matang asida ngasai Goku gi team da yaukhiba nupa adusu Chichi gi matungda laami aduga makhoi anida athengba hingi matam asida tumdabida leiriba karigino haina ngami. Madudagi Chichi adusu ikaibagi mawngda tawsanaduna mafam asidagi chenkirami. Asigi matungda Bulma amadi nupa makhoi ani adu asumna wari sanaduna lehurami.
Chichina Goku asibu pamjabani maram asina Goku gi ka asida changa iba oirangbani haiduna makhoi ani noktuna lerami tanja asida atopana kalamadagi Goku adu makhoi ani gi manakta changa ami aduga nakhoi ani tungkiroidro haina hangami masi uba matamda Bulma amadi atopa nupa makhoi ani edu ingangakcharami aduga Bulma amadi atopa nupa makhoi ani na Goku da nahak ngasaidigi nahaki kada leitabra haina ngami tanja asida Bulma gi makuta pairiba Dragon Ball adubu track tongnaba khulai aduda Dragon Ball adu puduna chatkre haibagi signal ama phangami maram asidagi hojik makhoi gi mamangda chenkhiba Chichi aduna Dragon Ball adu huraduna pukhre haiduna makhoi hum aduna tanara ami makhoi humna tanarakpa matam aduda sigi saktam lawduna cheliba nupi asina makhoi romda sakti leraba khulai ama kapsala ami ramasina makhoi hum gi mamangda mai chaktuna lerami masidagi makhoi hum adu mai adu lanthuktuna chatpanga mamde tangasida nupi adu gi manakta Chichi adu thora ami Chichi su mahak masak chap manabi nupi ama mamangda leptuna leramba adu uba matamda nga ami madudigi makhoi ani mafam asida yamna kan mamongda fight toromi makhoi ani gi fight asi arapadigi Goku na su leptuna yengtuna lerami matam asida Goku adu ingangakcharami haibadi mahakki mamangda masak chap manaba nupi ani khak funaduna leiba sina maram oiragani khoi ani gi fight asida Chichi na atopa nupi ama dubu yamna tamthina phurami matam asida atopa nupi aduna Chichi saduna Goku da mahakse yamna fattabi nupi aduni mahakna aigi saktam lawduna laklibani mahakse yamna thuna hatoko haiduna haira ami maram asidagi Goku na mahakna nuksijariba Chichi hariba nupi asiga fight toromi madudagi Goku na Chichi asibu phubana maram oraga Chichi asi mafam asida wanthaduna taraga lerami Chichi na wanthaduna taraba matungdadi Goku na khanga ami mahakna phuriba misak asidi atei kanamta nate mahakna nuksijaba Chichi aduni haiba du khanga ami tang asida nakanda leptuna leiribi fatraba nupi aduna Goku da sakti leraba khulai aduna kapsallami aduga nupi adu mafam asi thadoktuna yamna kanna chenkirami Goku su nongmai aduna panba aduna maram oiraga mafam asida wakan mangduna taraga leikirami tang asida makhoigi master Roshi adu changchalakuna wanthaduna tariba Goku adu mahakki sakti sizinaduna amuk gyan tahannaba yamna kanna honarami ja asida Goku gi mamitta mahakki sikraba mabubo adu urami ariba matam asida mahakki mabubo aduna Goku da asumna haira ami telaba matam asida nahakti aigi nakta amuk laklibanine nahakki tawgadaba nathau mayam ama watli solar eclipse na laktringagi matam aduda nahakna Dragon Ball taret adu soidanamaki khomjangadabani aduga mahakki mapu aduna amukasu asumna haira ami nang nahakse nahak kanano haiba se nasana nasa gyan tajau aduga nang nahak nasana nasa busu thajaba thamgadabani wayesi tarorba matungda Goku adusu amuk gyan tara ami hariba matam asida makhoigi manakta leibi nupi haibadi Bulma adugi makutta pariba Dragon Ball asibu track tonaba khulai aduda signal ama phangami madudi hojik Dragon Ball taret adu Piccolo hariba tamthiraba demon adugi makutta punna leire haiduna ta asida Master Roshi duna asumna haira ami mahakna hojik Dragon Ball taret adu paiduna Dragon Temple adugi manakta chatkiba tarabadi ngake matungdadi aikhoigi leiriba planet sing asi mahakki magic ki power adu sizinaduna loinamak thugairak karigumba aikhoina mahakki makutta planet asibu kaloge haiba tarabadi solar eclipse ki matam asina loidringagi mamangda mahakki manakta leiriba Dragon Ball taret asibu aikhoina muloba tabani somda topa sinamadana Demon Piccolo amadi mahakka loinaba nupi edu ulai hujikti makhoigi mafamda Dragon Ball taret adu collect toba loirabanina makhoigi makhut aduda loina paiduna leirami aduga makhoigi magic adu tawbo horami makhoina magic asi kariguma mapung phana tawkiba tarabadi planet sing asi loina thugaiba ngamgadoribani hojik makhoigi magic asina mapung phadringagi mamang asida Goku amadi Master Roshi makhoigi team adu laktuna mahakna tawriba magic asibu thingnaba yamna kana honarami aduga Goku na makhada leptuna Piccolo da lauduna asumna haira ami aina nakpu soidana maki losangani masida sunatana nangna mafam asida porakadoriba sathiraba jong kaya adusu aina soidana maki losangani famasida porakani hariba jong makhan asi ozaru haina koromi masita ba matamda Piccolo na Goku da asumna haira ami kari haiba nangna ozaru adubu thingadoribanine yengu hojik solar eclipse ki matam aduna hege okpa matamda ozaru adu nangna soidana maki on khradabani aduga Piccolo na Goku da wari ama sulira ami ngasidagina chahi kyagi mamangdagi art asida lakhiba pikliba yong haibadi ozaru adu atei kanamta nate nahakni masina nahakti atei kanamtagi mateng panggadaba nate nahakti aigi makhada leiduna aigi thabak tawgadabani hojik ngahaki matungdadi numitkin mangana si tha asina loina khumjankirami hariba matam asida Goku gi masa manungdi yauriba ozaru hariba jong adu Goku gi masagi mapanda thoroktuna Goku gi sakpham adu ozaru hariba tamthiraba creature adu onthora ami
matang asida Bulma hariba nupi aduna mahakna pariba tracking device aduna mahaki manakta Dragon Ball ama taduna leire haiba si uraami maram asidagi mahakna Dragon Ball adu kunkalami hariba matam asida Piccolo na ozaru hariba thirba creature aduda nupi asina pariba Dragon Ball asi mahaki manakta poru haiduna order tawkhirami maram asidagi Goku na on khiba ozaru hariba tamthiraba creature asina su kalangminaba miyoi sing aduna pariba Dragon Ball adu munnabagidamagta yamna kanna chenkirami judigi mahangna attack kya tawduna makoina pariba Dragon Ball sing adu mahangna mulami somdana Master Rishi adu laktuna Piccolo hariba tamthiraba demon asibu phanaba yamna kanna honarami mahangna su mahaki master singdagi tamakhiba Piccolo asibu phajanaba honaba matamda sijinaba mapuza hariba tamthiraba magic ki power adu mangonda sijinarami aduga Master Rishi aduna Piccolo hariba tamthiraba demon aduda hariba magic ki power adu kapsalami dubu Master Rishi aduna mahaki makok thongba master sing adudagi magic adu mapung phana tamakhiba oidabana maram oiraga mahangna sijinariba magic ki energy mayam adu mahangna control tawba ngamamde maram asidagi magic ki power aduna pokhairakpana maram oiraga Piccolo hariba demon adusu wangnaba sing adudagi atopa nakalamaromda taraami Ujikti Master Rishi aduna su Piccolo hariba tamthiraba demon asibu phajanba ngamdrabanina Piccolo aduna ozaruda order tawduna Master Rishi asibu hatokhro haiduna hairaami maram asidagi ozaruna Master Rishi gi manakta laktuna makhori charam adu methatuna hatokhirami Master Rishina siramdaida ozaruda asumna hairaami nahaki nasa manungda leiriba adu kanano nahak control tawriba adu kanano khangu haiduna hairami dugan nang nasase nasana nasa kanano haiba du khangjau haiduna su hairami ujikti Goku se Goku gi masa manungdi yauriba ozaru hariba tamthiraba zong asina control tawduna laikhrabani matang asida mahaki mabubokna hairamba wahi adu su niksinga ami sumna mahaki mabubok amadi Master Rishina hairamba wa adu chap manaraba aduna maram oiraga ujik Goku adu mahak masana masabu khangjara ami aduga mahak masase kanano haiba du khangakpa aduna maram oiraga mahaki tamthiraba ozaru oliba saktam madu hujik Goku gi masak lomdo oina tapna tapna onthora ami hujik mahaki masa adu mapung phana Goku onthorlaba matungda mahakna oina ozaru hariba tamthiraba creature adugi power sing adu control tawduna thamkhirami asi uba matamda taduna leiriba tamthiraba demon Piccolo adudi angakpa ma phawrami aduga mahakna matau karamna Goku gi mongda onba ngamibano haina masa adu ngakcharami matang asida Goku na hogalaktuna Piccolo gi manakta laktuna asumna haira ami aina piklingai gi matamda aigi puna engonda asigumlaba mantra kayama takpirami maram asina hojikti nahakna aigi phamda karisu tawba ngamoi hojikti aina nangbu soidanamaki hatlagadabani wayasi haiba loraba matungda Piccolo amadi Goku makhoi ani mafam asida yamna tamthiba mongda fight tawnarami makhoi ani gi fight asi hek yengba matamda yamna mid pen ba haiba du oi duga makhoi ani na asum phunaraklaba matungda Goku na Piccolo da asumna haira ami aigi samanungdi yauriba ozaru amadi Goku ani asi khenaba karisu laite animak amatani chap manei wayasi haiba loraba matungda mahaki masa manungdi yauriba ozaru gi power sing adu loina puthuraktuna Piccolo gi masa adu kapsalami maram asina Piccolo hariba tamthiraba demon adu mafam asida sirami Piccolo na siraba matungda hakna ngasai khomjankiba Dragon Ball taret adu mafam asida paiduna loina thoraami madudagi Dragon Ball taret adu Goku na loina loksankirami masigi matungda Goku amadi mahaki miyoi sing aduga loinana aimaida siduna taraga leiriba mahaki Master Rishi adugi manakta changa ami ga makhoi mathwai nungaitana Master Rishi aduda yengduna leirami tanja asida Goku gi wakhanda idea ama laami madudi mamangi matamda mahaki mapuna mangonda haibiramba wahi adu madudi Dragon Ball taret adu punsalaba matungda madudagi thorokpa Dragon aduda aikhoina niningba bor ama hekta niba matamda Dragon aduna aikoida tunganbi haiba adu madudagi Goku na Dragon Ball taret adu punsalaba matungda mafam asida arangba machuga loinana Dragon ama paiduna thoraami Dragon aduda Goku na siduna taraga leiriba mahaki Master Rishi gi thawai adu hapiu haiduna bor oina nijarami Dragon aduna su Goku na niriba bor adu pibiduna mahaki Master Rishi sigi thawai hapiduna amuk hana hinkalalami mahaki Master Rishi aduna hinkalaba matungda makhoi mafam asida yamna harauna leminarami hariba sin asigi matungda mathangi sinda Goku na mahakna nuksijaba chichi gi manakta laami aduga chichi amadi Goku makhoi ani nuksinarami masigi matungda makhoi ani unabagi training ama tawminaraba matungda nungairaba movie asi matang aswaida loisankirami karigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yaurabasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang aswaida kainarasi